ሰላም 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 ሰላም፣ መርሓባ መርሓባ። ሕጂ ድማ ቁንቁኛታት ክንቅጽል ኢና። ኢድየምስ። ኣሉ ቀጣን ኢሉ። ኣሉ ቀጣን ኢሉ፣ ኩሉ ክሒድዎ። He rejected it. He refused it. He dismissed it. He turned it down. He repudiated it. ኣሉ ቀጣን ኢሉ። ከይበለ ዝኣቱ ክንብል ከለና ሰራቒ ወይ ድማ ተንኮለኛ የስምዕ። He is deceitful. He is dishonest. He is untruthful. He is fraudulent. He is misleading. ቀጣፊ፣ መደናገሪ፣ ሰራቒ፣ ተንኮለኛ ኩሉ የስምዕ ከይበለ ዝኣቱ። ዝሞተ ነገር እዩ ክንብል ከለና ድማ ዝተወደአ ነገር እዩ ንምባል የስምዕ። It's done. It's resolved. It's concluded. It's completed. It's finalized. ዝሞተ ነገር። ኣብ ሰጣሕ ጎልጎል ክንብል ከለና ድማ ሰብ ኣብ ዘይርእየካ ቦታ፣ ኣብ ሰጣሕ ጎልጎል። In an open setting, in an exposed location, in an unobstructed space, in an open field, in a visible area. ኣብ ሰጣሕ ጎልጎል። ኣብ ሰጣሕ ጎልጎል። ዕሕሕ ዝብል የብሎምን ክንብል ከለና ድማ ዝረአ ሰብ የብሎምን። ዝረአ ሰብ የብሎምን ማለት እዩ ትርጉሙ። They lack an icon. They are iconless. They have no symbol. They are without an icon. ዕሕሕ ዝብል የብሎምን። ዝረአ ሰብ የብሎምን። ዘይናቱ ኣይተሃቦ ክንብል ከለና ድማ ንሰብ ዘይናቱ ኣይተሃቦ፣ ዘይኮነ ኣይተውርየሉ። Don't distort his image. Don't mischaracterize him. Don't misinterpret him. Don't misdepict him. Don't misportray him. ዘይናቱ ኣይተሃቦ። ንህቢ ኣይትተንክፍ ክንብል ከለና ድማ ንህቢ ኣይትተንክፍ፣ ነግራም ኣይትተንክፍ ማለት እዩ። Avoid troublemakers. Don't engage with troublemakers. Stay away from troublemakers. Don't provoke troublemakers. ንህቢ ኣይትተንክፍ። ንሰብ ድማ ዕንቅርቢት እዩ እንተኢልናዮ፣ ዕንቅርቢት እዩ እንተኢልናዮ፣ መርዛም እዩ ንምባል የስምዕ። He is toxic. He is harmful. He is dangerous. He is detrimental. He is noxious. ዕንቅርቢት መርዛም እዩ። ዕንቅርቢት እዩ። ዓንቋ እዩ ክንብሎ ከለና ድማ ፈኲስ እዩ ንምባል የስምዕ። ዓንቋ እዩ። He is lightweight. He is not heavy. He is of light build. ብሖቕ እዩ ተልናዮ ድማ ንሰብ እንታይ ማለት እዩ? ብሖቕ እዩ፣ ክንቀሳቐስ ኣይክእልን እዩ ንምባል እዩ ዘስምዕ። He's unmotivated to move. He lacks drive to act. He's reluctant to move. He's disinclined to act. He's indifferent to moving. ብሖቕ እዩ፣ ክንቀሳቐስ ኣይክእልን እዩ። ጡጥ እዩ ክንብሎ ከለና ድማ ፈኲስ እዩ ንምባል የስምዕ። It is lightweight. It is not heavy. ሓፂን እዩ ክንብል ከለና ድማ ብኣንጻሩ ረዚን እዩ ንምባል የስምዕ። ረዚን እዩ። It's as heavy as metal. It has a metal-like weight. It's weighty like metal. ከም ሓፂን ረዚን እዩ ንምባል እዩ። ሓፂን እዩ ክንብሎ ከለና ብርዝነት ኢና ንገልፆ ዘለና። ኣቻዮ እዩ ክንብሎ ከለና ድማ ኣቻዮ ሓፂን እዩ። ኣቻዮ እዩ፣ ተሪር እዩ ንምባል እዩ ዘስምዕ። ተሪር እዩ። እዚ ኣርባዕተ ነጥቢ ክገብረላ፣ ተሪር እዩ። It's as strong as steel. It has steel-like strength. It's as durable as steel. ኣቻዮ እዩ፣ ተሪር እዩ። ሻምብቆ እዩ ክንብሎ ከለና ድማ ውሽጡ ባዶ እዩ ንምባል እዩ ዘስምዕ። Its interior is hollow. It's empty inside. It has an empty interior. ሻምብቆ እዩ። ቆንቁኑ እዩ ክንብሎ ከለና ድማ እንታይ ማለት እዩ? ውሽጡ ብሉዕ እዩ ወይ ድማ ቦኽባኽ እዩ። ቆንቁኑ እዩ፣ ቦኽባኽ እዩ። Its interior is eaten away. It's been consumed inside. It's hollowed out by termites. Its inside is infested. ቆንቁኑ እዩ። ብዝተረፈ እዛ ቪድዮ እዚኣ ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ሰሰናዩ፣ ጠጥዑሙ ንዓኻትኩም። See you in the next video.